Árni Kristjánsson, píanóleikari, er einn af nánustu vinum Davíðs Stefánssonar og fylgdist með ferli hans áratugum saman. Hvenær kynntust þið fyrst? Já, það getur stundum verið dálítið erfitt að segja hvenær eitt og annað byrjar, en ég kynntist að Davíð löngu áður en að hann vissi nokkuð mér. Ég sá hann sem drengur gangum götur á Akureyri, hann var eldri miklu að ég og var þá ungt skáld. En svo las ég kvæðinas, fyrstu kvæðin sem kom út í svörtu ljöðrum og hress mjög að þeim, þá var ég komin til Kaupmannahafnar og þannig að nám þar. Og ég fekk strax ást á þessum ljóðum og en við hittum stegil ekki fyrir í sendiráðinu íslenska í Kaupmannahöfn hjá Tryggva Svörfuði. Hann var góðkunningi Davíðs. Og þá var Davíð að búa sig undir Rússlandsför. Nú, þegar að þú ferð svo að kynnast Davíð að ráði, það er þá líklega 1930. Já. Og hvar bjó hann þá? Hann bjó í gamla barnaskólahúsinu á Akureyri sem var búið að leggja niður skólan eða í því húsin og þar var bókasafni til Húsaríka sem hann var amtsbókavörður og hann hafði tvær stofur til umráða annar var vinnustof hans og hitt var svefnherbergi en það var þannig langur gangur og hér innan var svo og í öðru kennslutofu voru svo bækurnar og lestrasalur. En Davíð undir sér hann vel, hann var bjó aleinn í húsinu. Og hann samdi þarna kvæði náttúrulega og þarna var líka Gullnahliði til. Já, það er einmitt það. Þú fylgdist nú svolítið með því, geturðu sagt mér aðeins frá? Já, ég fylgdist svolítið með því en það var sérstaklega minnistætt þegar hann las það fyrir okkur Pál Ísólfsson, Páll var þá staddur á Akureyri og hann las þetta allt frá upphafi til enda og ég kallar persónurnar, hann hafði feiknað sterka og hremmikla rödd eins og veist nú og blæbrigður ríka og hann gat breytt sig í hvaða persónu sem var en það þegar hann kom að lokum, hann var þarna Kjellingin og Jón og Gautan eða óvinurinn og líka postularnir, Páll og Pétur og svo var hann náttúrulega englakórinn þarna líka og þegar hann las eða söng öllu heldur þessi orð sem hann rekur englunum minn eiga fyrir gullna hliði þá rétti hann út hendina og ég ætla að svífa um loftið og þá fylltist allt á kliði og vangja þetta ekki fyllt þótti mér. Já. Þetta var sérstaklega áhrifamikið. Já. Við vorum náttúrulega búin að fá svolítið í stöng. Aðeins, já. Nú, Páll samdi lögin. Hann samdi lögin þetta, já. Og þá, dettur mér í huga að spyrja, nú er náttúrulega við samið mjög mikið af lögum, við ljóðum til Davíð. Og þau eru mjög sönghæf. Var hann músíkalskur maður sjálfur? Já, það er ekki. Og þetta fullur það. Hann, við getum dæmi, hann var að vera heima í Fararskógi sjúkur og var að hætta námi hér fyrir sunnan og þá gaf faðir hans honum fiðlu og hann lærði sjálfur á þessa fiðlu og lærði að stilla hana og spila á hana og hafði mikla vinnuna því. Svo var hann alveg sérstaklega næmur á það sem hann heyrði náttúrulega og hafði ákaflega mikla mætur á Beethoven sérstaklega og já, ég held að sé þetta fyrir að það. Já. Og hann var líka náttúrulega fiðlungurinn í Gullnahliðinu. Hann var nú dálítið einhverfur maður en hann var já, ég vil segja, hann var föngulegur og fallegur maður og það geislaði stundum af honum þegar hann var glaður og það var sérstaklega fallegur þá.
hann gekk dálítið álútur, hann hafði veik augu og alltaf bara alltaf gleraugu og leit alltaf niður fyrir sig þegar hann gekk götturnar. Og hann gaf sér ekki að mönnum heldur og skipti sér ekki að því sem framfór í kringum hann sem ég. Hann sagði einu sinni við mig að snildin, vitið og hjartaþelið það veri ein heilaga þrenning listamannsins. Ég held að hann hafi bólið þetta allt í sig.